Caliak kok gagak lah jam bara hari ko. Ka pulang awak, pitih ka untuak ka disamba di rumah ge alun dapek lai doh. Eh, yalah. Ha. Ko lai nak ti masuak ko. Ha. Masuak pacah talua. Ha, ko iyo ko. Doni Chan. Di ma lokasi ko? Telepon nomornyo ko. Salamaik malam, Pak. Bapak Doni Chan. Di mana lokasinya, Pak? Oh, Botania 2. Showroom Caniago. Ah, iyo, siap, Pak. OTW, Pak. Ha, main gas. Oke, Pak. Waalaikumsalam. Langsung gas. Iko lah guno e. Kalau razaki ko nak kama-kama. Nan pantiang kalau bajalan luruih, bakato bana, razaki tibo-tibo. Ah, iko mah showroom Caniago, wah. Ha, di siko ko. Kayak e, tu Pak Doni Chan ko. Ayo ko mah, iyo, iyo nyo ko. Deh, alah ka tigo batang lo, bia kok ndak tibo-tibo je paja ko doh. Wah, Pak. Apak Doni Chan? Iyo. Iko oto ko, Yuang. Iyo ko, Pak. Oto tu ko, Yuang. Eh, iko ko diantaan jauah tambangan Pak ko. Jadi Pak ko ado tu, eh. Padang. Lampu iyo ndak ado doh, ha? Lai. Di ma lampu, eh? Iko parjalanan jauah ko. Ko lampu, Pak. Ondeh. Alah, alah. Maniayo lah buang, Yuang. Lai sampai deh, Wang. Antah lamaik, Pak. Ondeh. Apo, Pak? Langsuang antah lamaik ko? Online ko? Iyo, online. Yo bana lah, ha? Yo bana ko. Lah masuak dari anu tadi, Doni Chan merek tadi. Nan den order di siko ko Fortuner. Ko iko nan tibo? Ko Fortuner, Pak. Nan model lamo, eh. Ondeh. Naiak lah. Ayolah, lah. Daripado ndak goyang ni mah, bialah naiak. Maaf, Pak, ndak bisa di siko naiak doh. Maaf, itu, eh. Di balakang. Ondeh, basah-basah sai dendang. Ah. Ndak bisa tu, Pak. Maaf, ko, ha, di balakang. Naik, eh. Di balakang. Ondeh. Balakang, Pak. Ang ni ayo deh, Mayuang. Ah, tapek bana siko ni, Pak. Ah. Ah, caro murah, Pak. Ha. Naik, eh, Pak. Apo dah pandai, Pak, tu, naik kata. Ondeh, Yuang. Bapanga deh ko, Yuang. Apo dah pandai naik? Ah, anu lah. Kecang karuang deh ko, Yuang. Awak besok di sini. Ondeh. Ah, baa ko, Yuang? Ah, tu awak manggagai teh lai. Ondeh, ko tajam sado dang, ah. Ko yo ndak oto ko doh, Yuang. Elok-elok. Ondeh. Ah, tu, Pak. Maorder ajo lah tigo batang, tapi yo kok. Nah, iko lo tu dah tigo. Elok, Pak. Elok, gampang ko. Ondeh, Yuang. Sansai dang, Yuang. Ondeh, awak ko nak sangkuik dek ko, ha. Ndeh, tampek duduak ma ko, Yuang? Ah, pandai-pandai lah Pak Reni, balakang Pak Reni, dio tampek duduak itu lambuak. Ah, tali baruak ge banyak di dalam, ah. Iyo, namonyo awak sambil mancilang aia, Pak. Alah, alah, duduak ateh pandai, Yuang, Yuang. Lah, Pak Reni. Lah. Oh, tunggu, Yuang, tunggu, tunggu, tunggu. Apa? Kursi tadi tingga. Hah? Kursi tadi. Wah, iyo, iyo. Ah, ah, ah. Raso ladang yuang. Ah, geser, geser saketek Pak Runi. Ha? Ka turun Pak Runi beko payah lo. Alah, alah, raso ladang. Emang den karajoan urang, yo lo mah. Barangkat lah, Pak Runi. Alah, alah, lai ka sampai tujuan ko yuang. Ko jauah ko mah. Hanyo model ko lo, Pak Runi. Ha. Urang balari, Ha. awak sampai. Nan ka tujuan pasti salamaik tibo di alamaik. Alah, baisuak-isuak awak. Ondeh, lah, lah, yuang. Nah. Keyong den ko. Anak niang je lah. Ayolah, alah. Dapek nan sabana lah. Ndak baiak kau lai. Lah tigo hari Pak Runi ko mamboro kaki, den masuak kampuang nyo ka. Ko lampu rancak mah, Yuang. Ko lampu dapua maambiak patang mah. Ondeh, atu dah masak mah lah. Tu mah mancari mau masak kini ko buah. Ondeh. Antah Yuang. Cubo aruak den nan buek mah, Yuang. Rusak den nan buek, rusak, rusak. Eh, tapi lah basabuik yo ka Pak Runi tadi. Urang balari, awak baisuak. Nan pantiang sampai ka tujuan. Hah? Mangangak. Lari, eh, bakas etek Yuang ko ado rapek ko mah, ha? Tangga nak babuiknyo Pak Runi. Ondeh, bauik, bakabek tu jo kajai nah. Iyo. Ah. Ah, tu sia tu? Oh, aduh. Ah, penumpang sia. Baa lah ka baranti, Yuang? Anu, baru tangguang lo kan, baisi lo, cari ko, ado kosong ciek lo yo. Alah, alah. Oh, tu online. Tapi samo lo jo angkot mah. Kama lah? Pak Haji, Pak. Iyo, iyo, Pak Haji. Kena ni balakang, di balakang ni pintu, eh. Di balakang. Ya, pintu balakang. Ni lah, balakang. Ah, Pak Runi, tolong, kursi atah ka bawah ciek. Eh, den panumpang lah samo lo jo stoka nan bawa mah, Yuang. Ah. Ah, tu, ah. Ah, tu. Baco nanya, Pak. Ah. Kursi, Pak, Pak. Bapandai-pandai nah, den tadi bapandai-pandai lo mah. Pakai kursi ko? Iyo. Mangagai je lah elok. Kan elok ka gampang beko. Ko hati-hati tajam ko, Yuang. Diluruik sado ko. Ha, asuan lah. Ha, asuan, Yang. Ha. Onde lah manyampik lah. Lah, ha. Ready? Iyo. Ado yo lai, yo? Ah, ado lewat ka alamaik lah, lai. AC baa ko, AC? Hah? AC, eh? Tu lubang ciporong di balakang gadang. Onde. AC jo ditanyo lai. Oke. Yo. Alah siap duduak? Apo puahnyo lai? Let's go. Ha. Ma turun, Pak? Di apo, di Ajo Mall. Ajo Mall nan dakek sabalah apo tu, sabalah konter HP tu. Ah, iyo, iyo, di situ. Awak ka situ lu mah. Ali bisa mokok ko, Yuang? Ah, jan mokok lo lai, apo, Pak, lakang tu, ko. Hah? Anu kuah syuting-syuting tu sampai ka pusat dibuek ko. Pencemaran udara, tak buliah doh. Oto je lah ndak basah dah. Eh, ai, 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 ko sampai ka pusat anu ai ko. Alah, alah. Ayo, tah. Bayia maha. Ah, kiri, kiri, kiri. Ah, yo. Yo, yo, yo. Ah, pokoknyo. Ah, ado lah siko lo lah, Yuang. Siko lo? Iyo. Ah, talonsong e sini dah, Pak, ro. Ndak ka bayia ke, ro. Ondeh, caro turun dah ka dipikian, Yuang. Ah, pandai-pandai je lah turun. Ondeh. Tu kursi dia balakang. Dulu lah, Pak. Ondeh lah, lah. Dulu lah, lu. Sansai den nan nyo Yuang, Yuang. Kama den nan apo, ondeh lah, lah. Ah, elok, elok, Pak Runi. Di api ka je papi den ko mah. Ah, bisuak, kalau mau order ajo online ko, namo awak jo tag deh. Eh, ndak muah den Yuang. Aneh ayo den ko mah, Yuang. Ah, tu asal amai deh, sampai. Tapi lah sabuik tadi mah urang balari, apo itu, oi? Alhamdulillah sampai yo den Yuang. Jadi dibuka tu, ah. Ah. Ndak bisa buka tu, doh. Ndak bisa, doh. Ndak nyo lalu sinan, eh. Tajun jo lah. Payah turun dah. Tadi masuak murah, turun sari tu lah. Alah, alah, pandai-pandai lah. Lah. Ah, tolong naik-naik yo, mangku kecek lai, Yuang. Alah. Ayo, Mambayia langsung online tadi tu mah. Ayo, langsung masuak ka dalam. Ah, nan paja kan ndak tahu dah. Tu, weh, wang kami ba cari ka ungku yang. Kalau ka lamak entah nai ko. 33. Kau ka kau eh, bilo je buat kau. Nah, yalah. Nah, hati-hati yo. Ya. Makasih, Pak Roni, ya. Ya, hati-hati. Selamat berjumpa. Ya, ya.